väga suur au on seda kontsertgalat siin täna õhtul lõpetada, sest me just eile Mikuga veidi arvutasime, et miks me üldse teeme tänasel päeval seda, mis me teeme. Ja me jõudsime täpselt ühe asjani, et kunagi oli üks mees, keda me polnud näinud, aga me teadsime, et on üks hästi suur mees enda tegudelt meie linnast. Ja see mees oli Tõnu Susi. Ja kui me siin täna nüüd siis kogume tema stuudio jaoks toetusi, siis ma olen täiesti veendunud, et mina ja Mikk saame kindlasti tänu sellele, et saime inspiratsiooni kunagi Tõnult hakkab üldse midagi tegema. Saame nüüd sellest nii palju abi, et meil tekivad võimalused, mitte ainult meil, vaid kõigil teistel noortel ja ka vanematel inimestel, et tekiks üks koht, kuhu sa saad minna reedisel päeval ja teha plaati. Free as a bird.